Ti yɛn bamsi ni ka ti baŋsim maa nyɛ a Naawuni jilima zia. Naawuni jilima zia. Ni ti baŋsim maa mini zaa n-tɔligi maa ka ŋmani hoo ka ni n-tooi chɛ ka goon gbaai. Ni hali n waɣisi yiɣisigu ni ni n buɣisigu ni n booni ka ŋɔ pam ni ka ŋɔ nyɛla tiliginsim lahabaya buku 21 la ni. Korean zilinko maa ni ka daa sɔbi ka lala sabi buku maa ka zaŋ tɔli nyɛla Zerubabel Jɛndugu ni hali ban daa yi Babilɔn n-labina m-me jɛma dugu la seem. Ni di ŋɔ zaa wulisi tila ban daa yi Babilɔn n-labina m-meeri jɛndugu maa ka di wulisa ninvuɣ shɛba ban kamdi sa tɔɣisi ni zaŋ kpa ninvuɣ shɛba ban kamdi sa daa labina n-daa meeri lala taabu jɛma dugu. Ni di mun daa niŋdi maa zasa wulisirila bee di wulisirila naali maa ŋɔ yɛn nyɛ seem. Bɔzuɣu kahigili gbaŋ ni tɔɣisili zaŋ kpa Babilɔn yɛla ni ka Yisa Masia daa yɛsa ni ya yimna Babilɔn niriba. Dinzuɣu di wulisirila ni lala taabu saha maa niriba ŋɔ yɛn yi siini Babilɔn maa ni naali saha maa n-kpe Jerusalem paal la ni. Ni dinzuɣu litaafi kurugu maa ni ba daa yi Babilɔn n-labina n-daa me jɛndugu maa ka ban kamdi sa daa labina maa daa nyɛla sɛba ban niŋ kasi ka daa maali me jɛndugu paali maa ka n daa saɣim la nyaaŋa. Dinzuɣu n suhuri ni hali naali maa tini man nyɛ ni tini nya ninvuɣ shɛba ban yɛ paɣisi me Jerusalem paali maa ka be Jerusalem paali maa ni jɛndugu paali maa ni. Ka dini yɛ wulisi ni Ezekiel jɛma dugu maa chana paali. Ni ti tɔɣisi zaŋ kpa Naawuni jɛndugu meebu yaa, ti bi tɔɣisi zaŋ kpa duri seesa tin kum me n-zali ka ti nini nya o bee ti zaŋ ti nusi me o, amaa ti tɔɣisi ni zaŋ n-gbaŋ kpa siini jɛma dugu maa. Ni di lan kpa talasi paa ti maali ti maŋa n-zali dɛde n-ti Naawuni. Ni i gɔsi litaafi ni piligi zaŋ paai naali Naawuni tiliginsim lahabali maa ku wulisirila Naawuni jɛma dugu ŋɔ yɛn seem ti tɔɣisi zaŋ kpa jɛma dugu ni bɔnchana iteesa ni. Ni saansiya ti ti tɔɣisi Naawuni jɛma dugu i teesi ni zaŋ kpa ban zaŋ nusi me jɛndug seesi ka a nyɛ punti taya taya. Ni saansiya pam ti tɔɣisi zaŋ kpa Naawuni jɛndugu ti tɔɣisi ti nyɛ ka ti teesi la ban me jɛnduri kari seesa. Amaa di ŋɔ nyɛla ti ti tɔɣisi zaŋ kpa Naawuni jɛndugu ti tɔɣisi ni zaŋ kpa Naawuni ŋun be asiya. Naawuni bela alizanda ni amaa ka chana m-beni hali tinim ma dunia ŋɔ ni. Ni Naawuni jɛndugu maa piila Eden puu la ni. Naawuni ŋun daa maali Eden puu maa ka chɛ ka zaŋ ti ya Adam ni o pɔɣa ka ba be beni ka o daa chani ni nina ka ŋun ban mali dolintaa tali ni taaba. Ni n maa wusi ni Adam daa nyɛla jɛma dugu ni tuntum kpɛm na. Ni amaa lala taabu jɛma dugu maa ka daa saɣimya bɔsugu Sintani daa kpɛna wafila daa kpɛna n-zamsi Adam bee n-yomsi ba ka ba zaɣisi Naawuni noli n-zaɣisi Naawuni siya ka doli ŋun Naawuni bee ka doli Sintani yɛtɔɣa maa. Dinzuɣu. Lala taabo chani dugu maa daa saɣimiya, Naawuni daa kari ba n-yiɣisi lala taabo Iden puu ni. Bɔzugu taali maa daa chani ka ba naan ku tooi be ni Naawuni yaɣili yini ni yaɣisa. Naawuni gba daa lan yɛli Keen ni Ɛbɛl ni ba jeemu. Ni ba mini ni ka Naawuni daa zaŋ jɛma zia n-ti daadam. Igwa Ibrahima zaŋ paai hali Zerubabɛl din saha maa ka Naawuni daa zaŋ jɛma zia n-ti daadam, ka Naawuni ŋun be Asiya maa nya Naawuni jɛma dugu. Dinzuɣu di daa dolila hali nti paai Naawuni jɛma zia maa daa dolila hali paai Anabi Musa hali nti paai Naa Daawuda ka Sulemaana daa mɛ jɛmdug titali maa nti Naawuni. Ni jɛma zia maa n-nyɛ bunsia din ka hali ninvuɣ shɛba ban burigi Naawuni bee n-tum alahichi ni tooi n-lan labina Naawuni sani, ni i nyaŋa ni labina Naawuni sani zuna. Jɛma zia maa nyɛla yaɣisiya ka nya daadam ŋɔ zaŋ ban nusi m-mɛ bunsia n-wurisiri Naawuni beebu zia. Ni di nyɛla yaɣisiya Naawuni ŋɔ zaŋi ni o beni ni o daadam. Ni Naawuni yi beni i yili ni hali i yili maa nyɛla jɛma zia n-ti Naawuni zuna. Amen. Ni jɛma zia maa gba wurisila daadam ŋun be siini ni Naawuni seem. Ni daadam ŋɔ daa boori ba jem Naawuni ka be Naawuni ŋun boori ba beni seem, Naawuni daa zaŋ lala taabo jema dugo n-tu n-ti ba ka ba jem ŋɔna. Amaa ban daa ti burigi n-jem ni buga, n-jem ni baɣaya, lala taabo jem dugo ka daa saɣimiya bee ka daa ŋme wurim. Dinzuɣu lala taabo jem dugo n-daa wurisiri Izraɛl din maa si kasi ŋun daa na be ba ni seem. Ya chɛ ka ti gɔhi taaba ni nyɛ gɔhiri so o veela. Ni di gɔhi ma ya gɔhim taaba ni yɛn toon ya taaba ni ya veela ya di maɣi. Ni buna pam beni bee nindaasi pam ka ti nyɛla. Amaa n suhu nyɛla hali Zion chɛliŋɔ ŋɔ veeli seemɔ ni wulisi hali ti mɛmbanim zasa bee ti daadam zasa veeli ŋɔ yɛn nyɛ seem ba suhuri ni. Ni Daadam maa yi daa burigi, ŋɔn daa burigi Naawuni jɛma dugu maa daa saɣim ni ban daa labina Naawuni sani ka jɛma dugu maa ba daa lahi nyaŋ m-mɛ. Yɛtiya ma ni Yisa Masia ŋɔn daa chana, Jɔn daa sɔbi n-yɛla ni o daa chani na m-bɛ o daadam sani bee daadam sani. Ni litaafi wulisi ti ni Yisa Masia n-nyɛ jɛm dugu maa, ni i gɔhi jɛma dugu maa ni pebil be bɛ ni ni, ka Yisa Masia n-daa nyɛ pebila, Yisa Masia n-daa nyɛ neesim, Yisa Masia n-daa nyɛ boroboro, amun zasa daa be jɛma dugu ni ni. Dinzuɣu Yisa Masia n-daa nya jɛma dugu. Hali ŋɔ daa kpɛ jɛma dugu maa daa siya ka ba daa zaŋ kan lebi daabiligu ziya, o daa maali ka n-zali dede. Hali ka daa yɛli ni o ni tooi saɣim lala taabu jɛn dugu ka mɛ ka zaŋ daba ata mɛ ka. Dinzuɣu bushɛli kam zasa din be litaafi ni wulisi ni Yisa Masia n-daa nyɛ jɛma dugu. Dinzuɣu pumpɔŋɔ zaŋ chana m-bola n wulisi ya. Yaɣasiya bukuwa yaɣasiya din nyɛ bumpaali n-ti manyanim zaa. Ni buku sesi ankamzasa ankatira mali Korea azasa bakos azasa timin na ka'a ka'a be sumintili ni azasa nyaa Korea zilinkom ni. Dinzuɣu pɔi bee m-bora n-che ka ti lɛm beela buku maa piligi hali ni ka naali ka ya ni tooi baŋi beela din gba be buku maa ni. Ni lala taabu ni niŋ dede nti ti. Ni i gɔsi piligi maa ni maa tɔɣisi ni zaŋ kpa jɛma dugu maa yɛla, hali jɛma dugu maa ni zaŋ paai Zɛrubabɛl ŋun daa me tamsia maa. Ni ti ti paai Zɛrubabɛl jɛma dugu maa ni di nyaaŋa ti niŋ gɔsi hali ban daa me Jɛrusalɛm gooma maa ni n-ku nyaŋ n-wusiya gulisili kamdisa din be ni, amaa ni mɔɣ ka ti nyaŋ n-gbaai lahibali maa bee la. Ni buku maa piligi maa ni hali ti daa gɔsiya zaŋ kpa nyebu zaŋ kpa jɛma dugu maa ni, zuna ti yɛn pamsi ni zaŋ kpa jɛma dugu maa ŋɔ nyɛ seela. Ni hali Izraɛl dim ban daa yiri Ijipti maa, bɛ daa chaŋ nti zaani Sainai Zoŋ la ni, ka Naawuni daa zaŋ hali n-sɔbi zalikpana maa niŋ kuga ayi ni n-zaŋ ti Anabi Musa, ni ŋun daa lo noli hali dabihinaasi. Ɛsɔdɔs suuri pihita ni anaasi zaŋ chani na. Ni Naawuni o daa zaŋ zalikpansi aŋɔ n-ti Izraɛl dim maa, ka daa yɛli ba ni n zaŋ a ŋɔ n-ti ya ni ni ya zali a ka man yɛra m mɛya dɔlim ti a tali ni taɣi ba. Lala taabu jɛma dugu maa di daa nyɛla yumni yini ni dah yini ni, ka di daa nyɛla yuŋ tuhi niŋ kɔbisinaasi ni pihinaasi ni anaasi la ni, ni goli yini dah yini maa daali ka lala taabu jɛma dugu ka bɛ daa me ka lala taabu jɛma ziwa n-daa yi nya Izraɛl dim yɛda zia hali ka Sulemaana daa ti me jɛma dugu la n-ti Naawuni ni lala taabu jɛma dugu sesa bee lala taabu Naawuni jɛma zii Anabi Musa ŋun daa me bunsia maa, ka nua ka Sulemaana daa me buntitali n-ti Izraɛl dim maa. Ni lala taabu jɛma dugu maa ni kom daa be bɛ ni, ka dahasiya ban daa vuusira vuusim dabisi daali maa gba daa be ni ni taɣibu gba daa be bɛ ni. Ni seli daa kani n-nyɛ bimbeeri m-paari ba. Hali dibu gba Naawuni daa tihiri ba. Amaa Sintani ŋɔ daa kpɛna ba bebu ni Iden gaari la ni la. Ni ninsal daa wum Sintani noli ka zaɣisi Naawuni dini maa. Ka Yisa Masia daa yɛta ni ya daa wum o yɛligu ka o yi nyɛ ya toondana. Ni Yisa Masia daa yɛli yanim bisi ni ya nyɛla hali Sintani bisi bɔzugu ya badim daa dola Sintani maa noli ka saɣisi. Naawuni nuuni. Ka lala maa zuɣu lala maa zuɣu barabu nyaŋa n niŋ dia nyɔnvili yi ti sia ka nyɛ nyɔnvili la ni na. Ni di saha di daa yi nyaa ban namsi pɔi ka na nyaŋa n nyɛ nyɔnvili. Dinzuɣu barabu nyaŋa ni lan lab Naawuni sana bee ti sia ka nyɛ nyɔvili dini maa bara lan ka dolin talisiŋ ni Naawuni. Dinzuɣu Naawuni daa boora ŋɔ yɛn niŋ sem ka ŋɔ o daadam maa lan mali dolin tali. Dinzuɣu lala taabu jɛma tugo n daa nyɛ bunsia ŋɔ daa zaŋi ka ŋɔ o daadam ni lan toon chana yaɣali yini n tɔɣisi ti taaba. Ban daa burigi maa Naawuni daa boora o zaŋ ban labisi na ŋɔ Naawuni saani. Ni din daa nyɛ sem nyɛla Naawuni daa boola o bɛli so Naawuni daa boola Naawuni tɛsa daa nyɛla n cham na ba saan bee n zin ban labisi na man saani. Dinzuɣu Naawuni daa zi ba n yi Egypt hali ka ba be yooni n chana kum daa ka bɛ ni. Littaafi yɛti ni hali mooni binkɔbiri daa be yoo maa ni dib daa kani kom kani ka daa zibisa ka maasi pam yoo maa ni ŋɔ daa nyɛ sem la. Hali wuntaŋ maa daa nyoori ba ni amaa lahazibu maa nyɛla ŋɔ Naawuni daa booli Stephen. Naawuni daa booli Stephen ka yɛli ni lala taabu yoo maa ni daa nyɛla asɔri ni Eden puu maa daa nyɛ daŋin jɛma zii maa. Kom daa be bɛ ni seri kam ni sa daa be bɛ ni amaa Naawuni gba daa booli yoo maa ni asɔri maa nyɛ di. Ni maa muna berim daa be ni pam amaa din chɛ ka ni daa nyɛ jɛma dugu maa nyɛla litaafi daa yɛli ni Naawuni daa yɛli ba ni nim be ya saani ni chani ya nima ni Naawuni daa yɛli ba hali yoo maa ni nim be ya saani n tiya kom ka di yi hali kuga ni gba n tiya diibu ka ban daa booni sem mana la n taɣaya n yisi binkɔb beeri ni ni dinzuɣu Naawuni ŋɔ daa tiri ba bindira maa zuɣu lala taa bindira mana maa zuɣu bara yi mali buɣusim dabisili. Naawuni daa ti ba kom Naawuni daa doli ba yoo maa ni ni dinzuɣu bara wum ni Naawuni kukoli lala taabu saha maa ka labi Naawuni sanna. Ni dinzuɣu Naawuni daa taki hali yoo maa ni n lebi hoo jɛma dugu. Tinim gba ti zasa biya lala taabu bebu pumpɔŋɔ. Amaa Naawuni ti ti yɛligu wa ni o ni taɣi ti ka guli ti ka ti ti nyɛvuli kom. N suhu nyɛla ni manyini ti ni baŋ di ŋɔ ka baŋ asɔri ŋɔ nyɛ bunseela. Hali sintaani ni beri kam di sa din be duniya ni amaa saansiya kam di sa ti kpɛna asɔri wa ni ti ni nya suhuduwa ni suhu maasim ni hali nyɔmpilisiya kan ka naali maa ni bɛ ti ni. Amen. Ni yasawa gbuɣisim ŋa yuŋ la bee? Di ŋmaniya ni jɛma duɣu maa ni zaa mala buna anaasi ni jɛma duɣu maa ban daa ti bɔ n-gbaai yaɣisiya ban yɛn mɛ ni Naawuni jɛma ŋɔ yɛn be bee Naawuni beebu zie ŋɔ yɛn nyɛ seem ni ban dimi n-daa lahi nyɛ tumtumdiba maa bee wula ka bɛ daa maani malima jɛma duɣu maa ni? Ni wula litaafi yɛtila wula ni lala taabu ziwa daa nyɛla Naawuni ŋun pii gaŋi ni o be yaɣisiya? Ni saha shɛli kam ni sa Izraɛl dim yi daa yiri yaɣisiya n-chani ni ba zini yaɣisiya yaa. Ni Anabi Musa ŋun daa Anabi Musa ŋun daa naai Numbers suuri ayopɔi di kaali yini ni Anabi Musa ŋun daa naai jɛma ziwa maa ni bɛ yi maali niriba n-zali dɛdɛ maa ka daas n-nyɛ di Hiburu ni ka di wulisi la ni i woligi niriba m-maali ba n-zali kasi ni Naawuni. Dini maa n-daa wulisi ni Naawuni ni pii n-gaŋ lala taabu daaziiwa n-wulisi ni lala taabu daazii maa kala ba ku zaŋ ka n-niŋ hooba niŋ yaɣili shɛli kam di saha, amaa din daa bela di kukɔa. N suhiri ni ni hali ti a sɔridima ni nyɛla bunsia din maali n-zali kasi n-ti Naawuni, Naawuni ŋɔ be Asiya. N suhiri ni hali ya niŋgbina ni maali n-zali dɛdɛ n-ti Naawuni, hali ti dansi ni maali kasi n-zali dɛdɛ n-ti Naawuni. Deuteronomy suuri 12 ni kaali 21. Deuteronomy suuri 12 kaali 11. Ni maa wulisi ti la lala taabu daa zii maa ŋɔn daa nyɛ same. N nyɛla kasi. Di wulisi di ni daɣiri ka bɛ ni Naawuni daa pii din zali ka di nyɛ kasi. Titim hali ijema zia, e idua zia din nyɛ kasi, din nyɛ kasi hali iduɣubu zia n ni maa nyɛ kasi n-ti Naawuni. Hali a ŋɔ zata ti gɔhila nini ni kasi tali. Lala taabu daa zii maa a nyɛ kasi n-ti m maali n siɣisi n zali ni Naawuni nyaŋ m be bɛ ni. Ni ti gɔhi ti ti ni tiɣisa nyɛla ti ni yɛ nya laɣisisa, amaa ti bi siɣisiri kasi taligu. Josua suuri 11 di kaali 20. Ni ka Josua suuri awai di kaali 49. Ni ka o daa maali hali bundaari maa n-zali dɛdɛ ka daa niŋ kom maa na n-niŋ m-maali daazii maa dɛdɛ n-ti Naawuni. Ni hali ti ni bɔri Naawuni beebu zia ya chɛ ka ti bosi ti maŋsi ni Naawuni be ti beebu ni, Naawuni be ti tinsi ni, Naawuni be ti asɔdim ni. Ni jɛma dugu maa daa nyɛla Asiya Naawuni bee jɛma zii maa daa nyɛla Naawuni ŋun be Asiya. Ka bɛ ni ayi n-daa be ni ka daŋani maa nyɛla ŋɔ. Ni. Ni Naawuni daa yi chani na lala taabu daa ʒii maa ka tɔɣisi n-ti daadam maa. Ni Israɛl nim maa ba daa yi baŋ ni Naawuni be kpabɔ zuɣu, ba daa yi wumla Naawuni kukoli n-yiri lala taabu daa ʒii maa ni. N suhiri ni ni hali ti ni Zion asɔri, Zion asɔri wa ti yi ti chana, ti ni nyaŋ m-baŋ bee ti ni nyaŋ wum Naawuni kukoli hali jɛma duɣu maa. Ya chɛ ka ti chaŋ Ɛzɔdɔs suuri 48, di kaali 42. Ni ka lala taabu daa ʒii ŋɔ ti yɛn nyɛla bunshɛli kam di sa daadam ŋɔ yɛn maan malima n-tiri ma, ka n ni chana n ni m-be ya saani. Ni di ŋmanila hoo bisi yi ti boori yaɣisiya, yi ni nya ka ba saha kam di sa yi nya ka ba yɛri ni bee bindirigu yi nya ka yɛri ni m ma di a ŋɔ ka ya duhi kpa ka ti ya chaŋ ba boori yaɣisiya. Dinzuɣu Naawuni daa yɛri ti ba ni ni saha kam di sa n ni chana m-be ya saani lala taabu daazii maa ni. N ni chana n ni sigina n ni yi n naam ni sigina m-beni ni n niriba. I naa wula n-chana asɔri bee i chanina asɔri ni bu wula? I tɛsa nyɛla i la chanina ni i wum Naawuni kukoli. Ni bee ti ku chani na ti ni bo ti vusi zuɣu. Naawuni ni suhu maɣisi pam ni o beni ni o niriba. Ɛzɔdɔs suuri 45 di kaali 42 ni hali n ni maa ka n ni chana ba saani nambo zinzii maa ni. Ya chɛ ka ti chana saha kam di sa, dabisili kam di ni pa kɔli zaasa n-chani na ka ti Naawuni laɣim na ka ti suhu maɣisi di ŋɔ zuɣu n-siɣisi ti maŋa n-ti Naawuni. Bun yini din daa chɛ ka hali Naawuni jɛmbu dugɔŋ maa daa saɣim. Ni hali hoo Yisa Masia ŋɔ daa chana nti saɣim jɛma dugu maa ni ban daa niŋ daabiligu maa yaa ba daa yi ku niŋ di la ba ku niŋ di ni amaa ba suhu daa bi nyaa ba yɛ tɔɣisi n-ti Naawuni. Ba daa ku niŋ na bunshɛli bee shɛli kam di sa ban daa niŋ maa ba ku niŋ di ni bɔ zuɣu di tu ni ba niŋi amaa ba daa bi niŋ di ni di nyɛla ba jɛm Naawuni. Ni di ŋmanila lala ti asɔri chanina yi ti ka gbinni. Ni hali Naawuni yi daa ti chana jɛma ʒii maa ni, o jilima neesim daa yi paala daa ʒii maa zaasa. Ɛzɔdɔs suuri 44 di kaali 54 zaŋ paai 45. Ni hali ni maa Anabi Musa daa kpɛna jɛma dugu maa ni, ka Naawuni jilima neesim maa daa paai lala taabu jɛma ʒii maa zaa. N susi nyɛla Naawuni jilima neesim ŋɔ ni paali i bebu ziya, i niŋgbuŋ ni, i yini ni yaɣili kam di sa. Ni hali i ti paai Asia kam di sa kam ka bɛ bi niŋ Naawuni yɛda, Naawuni jilima neesim ŋɔ ni doli m-paai n ni zaasa. Ni i ti paai ni dolo ni yi, i ti paai sokam di sa ni nya Naawuni jilima neesim. Dinzuɣu lala zuɣu ti yɛn nyɛla ninvuɣ shɛba ban niŋgbina nya Naawuni jɛma ʒiya Naawuni beebu ʒiya. Naawuni boola o zaŋ ti n-wurisi ŋɔ Naawuni ŋɔ nyɛ shɛm n-ti daadam. Ni di ni tooi niŋ i ni tooi teesi ni maŋ ni ai m-bo n-ku nyaŋ. Naawuni yiko ku nyaŋ m be amaa Naawuni jilima neesim maa yi ti chana i zuɣu ni m-pa i niŋgbina ni. Seli kam di sani n-taki. N suhuri nyɛla Naawuni ni zaŋ ti n-chɛ ka o jilima neesim paai dunia ŋɔ bɔba ni yaha zaa. Ni hali nyaaŋa Yisa Masia ŋun daa ti chana litaafi ye ni Naawuni jilima neesim daa be Yisa Masia sani. Jɔn suuri yini di kaali 14 ni hali ka yɛligu maa daa lebi ninsal n-chana m-be ni daadam sani. Hali ka Naawuni jilima neesim maa daa be o zuɣu. Ya chɛ ka ti lan tɔɣisi zaŋ kpa jɛma zuɣu ni toondaan din maa ni hali lala taabu jɛma ʒii ŋɔ maa yi daa ku ti naai, Naawuni daa pii gamsa ninvuɣ shɛba ban yɛn tum na tuma maa ni. Hoo Iden puu la ni Naawuni ŋun daa zaŋ Adam n-niŋ n ni ni pɔɣu maa ni ba daa tum ni lala taabu jɛma ʒii ŋɔ maa. Lala taabu nua nyɛ ni Naawuni daa zaŋ a Naawuni jɛma duɣu ni toondaan dima n-niŋ hali jɛma duri maa ni bee jɛma ʒii maa ni ka ba tum ni n-tiri o. Exodus ni Deuteronomy. Littaafi ya din ni Levi dima ni Aaron Haruna gba yaɣinsi zasa n-daa nya ninvuɣ shɛba ban nyɛ jɛma duɣu ni toondaandima ni tumtumdiba. Deuteronomy suuri 43 di kaali 10. Littaafi ni ban ti buɣisi hali buna bee Naawuni zalikpana maa n-ti daadam maa zasa n-ti Izraɛl dim zaa. Bɛ daa nya ba buɣisi Naawuni zala maa n-tiri daadam maa. Ni hali chema ni ba daa ti chana ba daa maana malima gba n-tɛhiri Naawuni ka nyɔri tulaale nyuma maa bee tulaale kuma maa gba tɛhiri Naawuni. Ni hali saansiya ti beni ŋɔ alaama dolosiya ka n chana ka daadam kpiiri yoli yoli korona dolo wa. Ni niriba ŋun kpiiri shɛm maa zuɣu niriba ti lan bɔra ti ni niŋ shɛm n-nyaŋ m-paai sokam di saha hali ba yiya ni ka ti naan kpalim jem na. Ni di zuɣu hali ti gba ku moori ni n-gbaari ti daadam maa zasa ni sokam di sa doli o bi nyaŋ o. Ni ka ti kpamsira ni sokam di sa ya be yinsi ni. Ni di lala maa zuɣu ya chɛ ka ti gba chaŋ tooni n-taɣi ti niriba, n-taɣi ti asɔri daadam zasa ni dunia ŋɔ daadam zasa ka chɛ dunia zibisim ni zina bee alahichi zibisim. Ni di pa bunaasi jɛma duɣu maa din daa niŋ nyɛla ba daa maani malima bee ba daa mali piini dima n-tiri Naawuni. Ni piini din maa yini daa nyɛla piini nyura la an ka ba daa nyɔri n-tiri Naawuni la. Lala taabu o la lala taabu Hibru ni ba bondi la ola ka di wusa bee nyɔ buna ka nyuu maa duuri saa zuɣu n-tiri Naawuni. Ni lala taabu piini ŋɔ daa nyɛla bunsia din yɛn yiɣisi daadam alahichi din bi chɛ ka ba nyaŋ m-paari Naawuni. Ni lala ta wuhi piini dimɔ daa yi tihi ni din ni chɛ ka daadam chana Naawuni sani. Ni lala ta wuhi piini ŋɔ muna yi daa yi ku binkɔbigu maa yɛ nyuai o zaa. Ba daa nyuai buni maa zasa binkɔbigu maa zasa nti Naawuni n-nyɛ m-bo taali champiaŋi Naawuni sani. Din pa daa nyɛla hali kɔnna bee chi mini ha n-nya Hiburu ka di gbuni nyɛla piini tihigu. Ni lala tabu piini maa ba daa zaŋ li ni pahi piini sɛsanintisi ka di wulisiri ka din daa wulisi na ni daadam maa daa yɛri ni Naawuni yi dɔsi ma n-chani yaɣ shɛli kam ni sani ni ka n yɛn chaŋ. Ni din wulisi ni ba daa zaŋ hali ba maŋmaŋ zasa n-tiri Naawuni. Dinzuɣu di kpani talahi ni ti zaani dɛde ni Naawuni ni ka bi nyaŋ n-dam ti yɛda ni. Ni ka di chɛ ka bunsɛli kam zasa din nyɛ beeri ti ni sai ka di neemi yiɣisi ti beebu ni. Ko Yisa Masia ŋɔ daa zaŋ hali ti taali zasa ka chɛ ti dopuli maa zuɣu. Din daa pa buta daa nyɛla suhudua piini. Din ŋɔ zata buɣisirila ti jɛmi Naawuni seem suhudua piini. Salam n-nyɛ di Hiburu ni ka yiya Salom na ka di gbuni nyɛla ti mali suhudua ka din ŋɔ Salom yiya kpana. Ni din ŋɔ wulisirila hali suhudɔsiya kam be Naawuni ni daadam sunsuuni. Ni m mali yɛda ni lala ka ti niŋ na. Hali ti chusi zasa ti deei ti chusi zasa ya chɛ ka ti tiɛ n-zaŋ piɛɣu ti Naawuni ya chɛ ka ti Naawuni suhudua be ti sunsuuni. Leviticus suri 4 di kaali 1 zaŋ paai 5 di kaali 1 zaŋ paai suri 5 di kaali 10 ka di ŋɔ gba wulisiri alahichi piini la hatak n-nyɛ ka Hiburu ni hatak ka di wulisi iwu nyaŋa n-niŋ dɛde Naawuni ŋɔ dabori niŋ seem. Ni dinzuɣu sokam zasa yi daa ti tum alahichi o yi zaŋ a piini maa ŋɔ ni nyaŋ piini sia n-ti Naawuni. Bɛ daa siɣi zini n-zina nti hali jɛma duuni toondaandim maa ka ba ku. Ni dinzuɣu lala tawu piini din maa hali ba daa ti ku ba, ba daa zaŋ ba zim maa m-misi ni niŋ hali bunsɛsi ankam zasa be jɛma dugu maa ni. Ka piini sia daa lan beni ka ba booni ka lu piini. Ka din maa daa wulisirila hoo ba ka sɛla n-di so bee i baŋ ni i bi niŋ suŋa ka zi piini na ni ti Naawuni. Hoo i chana jɛma dugu ni ka di nya i zi bee i mi ka saɣim bunsia jɛma dugu maa ni. Dinzuɣu di daa to ni yi ʒi lala taabu piini ŋɔ ni na. Litaafi kuli maa bee lala taabu saha maa, ba daa ti niŋ lala di tu ni ba bɛ yi saɣim binshɛli jɛma duu maa di tu ni yi bɔ ka n labisi na. Ka pɔi ki pun bɔ ka n labisi na sai ki n niŋ lala taabu malima maa. Ni Parai ban yi ku saɣim binshɛli kam di sa di time maa yi dii da kani n-labisi na ka bɔ piu ka ba ku nti niŋ lala taba malima ŋɔ. Lala taba ŋɔ piini dimɔ. Lala taba piini dimɔ zasa daa nyɛla binshɛli din n-zaŋdi binshɛli kam di sa din tahiri ti Naawuni dɔɣim tali suŋ ŋɔ. Ni hali lala taba piini dimɔ di daa kpa talasi litaafi kurigu maa ni maa. Ni amaa lala taba piini dimɔ zasa di pun tisiya nti mayanim saha ŋɔ. Yisa Masia ŋɔ daa kpi dɔpuuli maa zuɣu maa, ŋɔni n-daa niŋ ŋɔni n-tihi lala taba piini dimɔ zasa ti zuɣu. Hali dɔpuuli maa zuɣu ba daa ku su n-yoosi n-chɛ su ka di ŋɔ zasa o daa yɔ hali ti sama maa. Dinzuɣu din ku tu ni ti niŋ shɛli nyɛla Yisa Masia yuli ni ya chɛ ka ti chana n-jem Naawuni Yisa Masia yuli ni. Ka ti zaŋ Yisa Masia yuli maa n-ni nyaŋa ka ti Naawuni tɔɣisi nti taaba bee n-lahi mali azama. Hali Chinese yum paali wa. Hali Korea ba diri kani. Ka lala taabu chuɣu maa nyɛla i chaŋ n-nya hali i laamba bee i badim ni i yaadima ka wulisi ba wulim. Yani n-tooi nya hali ti ba ŋun be alizanda ni maa ŋun beni ka so bi chani o sani fihim. Dinzuɣu Naawuni yi chani na jɛma duu maa ni ka yɛli, Ya chamna m bisi, ya chamna, ya chamna ka n niŋ ya alibarika, ya chamna ka n zaŋ ya taali, ya alahichi ka chɛ ya. Alibarika, nyɛvuli alibarika, shɛli kam di sa alibarika. Ni ya chɛ ka ti zaŋ lala taabu chani din yum paali wa. Ni pɔi ka ti chaŋ ti ba dim shɛba ban be alizanda ni ti yaa dim shɛba ban be ya chɛ ka ti chaŋ ti ba ŋun be alizanda ni maa saani pɔi. Bɔzuɣu Naawuni kɔŋ ti. Naawuni kɔŋ ti ka di yuui. Ya chɛ ka ti chaŋ m-puusi o. Ni ka mali yɛda ni ti ba maa ni ti ti alibarika shɛli ka n ka naali. Naali yaa, Naawuni jɛma duɣu maa ka n daa nya Eden puula ni la ka daa saɣimya. Tiliginsim lahabali yɛla maa wulisi ti ka ti baŋi. Naawuni ti ti buku din 58 maa an wulsiri tin yɛn doli shɛm n-chana o saani. Ni yum 80 ni buku din 85 maa naali maa ni tahigili gbaŋ maa ni suuri 41 di kaali ata zaŋ pahi anahi ni ka n daa wum kukɔtitali n-yiri nam zii maa ni na n-yɛta ni ya gɔhi maa Naawuni jɛma zii maa ni beni ni daadam ka o ni be ba saani ka o niriba maa gba ni be ba saani ka o ni ti nyɛsi nintam zasa ba nini ni. Ka kum ku lan beni, ka hali kum kuma ku lan beni, ka tom ku lan beni. Bɔzugu awa maa zasa gaariya. Ni ti ŋɔ wulisi la Jerusalem paali sia kan ti chana naali maa ni maa. Ho ango ŋɔ ye nya hali amiliya ka di nyɛ seem maa ni Naawuni ni chana ti saani litaafiya ni tom ku lan beni, kunkuma ku lan beni, miisimma ku lan beni. Ni n suhu nyɛla ti ni nyɛ din ŋɔ ti bihigu ni. Ya chɛ ka ti niŋ yɛda ni ti ni tooi nya lala taabu jema maa zina ti chaŋ ni ti puhisi ti ba maa. Ya chɛ ka ti suhisi ti ba so ŋun be alizanda ni ti puhisi ni chɛ ka lala taabu jema ʒii alibarika ŋɔ be ti saani. M ba ti puhisi pumpɔŋɔ ni si kasi maa chana ti zugu ka ti ni tooi nya hali lala taabu jema dugɔ ni sii ni. N susiya ni ban kam di sanya ti asori wa daadam ba tɔɣisi ya yɛligu maa, i yɛligu maa n-jirigi. Chɛ ka i yiko be ti saani. Ka yiko maa niriba pam nyɛ ka dunia ŋɔ ni. Ti susiya ni i yiko ni chana pumpɔŋɔ ti pumpɔŋɔ. Ti susi ti ban kam di sa Duuma Naawuni be dɔti ni ban be hali doolo zuɣu ka ba be muɣisi ni toom ni. Sai ba gba hali ba yɛda dam ni, amaa chɛ ka i yiko be ba saani. O ni daa chana i daadam saani jema ʒii maa ni maa, Duuma cham ba saani ka suŋ ba yaɣili kam di saba beni ka suŋ ti kpa. Suŋim ti ka ti zaŋ i jilima n-ti ka cheemi ka ti ni chana i saani saha kam da sa, dabisili kam da sa. Lala chɛ ka lala taabu soli wa nyɛla Jerusalem paali maa, chɛ ka i jilima neesim paali kpa ni i daadam maa zasa ni, ka yaɣili kam da sa ba ti wa, chɛ ka i jilima neesim maa be ba saani. Ti puhisi bunseli kam da sa zuɣu Yisa Masia yuli ni. Amen.